Sumir flokkar tala eins og að Evrópusambandið sé einhver heildargaldra lausn á öllu vandamálum. Það kannski eitthvað? Hér á Spáni á ungt fólk eins og ég mjög erfitt með að komast inn á vinnumarkaðinn. Á Spáni atvinnuleysi meðal ungs fólks 25%. Og talandi 25%, þá hefur bensínverð á Spáni hækkað 25% á síðastliðnum 5 árum en laun aðeins 12%. Á Íslandi hefur bensíni hækkað svipað en launin, þau hafa hins vegar hækkað 40%. Við á Íslandi, við fáum meira fyrir launin okkar en Evrópubúar minna. Hér í Vimmerby í Svíþjóð hefur verðið á húshitun hækkað 38% bara á þessu ári og 15% í allri Svíþjóð. Og það verður alveg svakalega kalt hérna. Eftir að stríðið í Úkraínu hófst, hefur verð á rafmagns- og hitunarkostnaði rokið upp alla Evrópu. Heima á Íslandi, þar stýrum við sjálf okkar auðlindum, þar þetta ekki vandamál. Hér á Íslandi voru vextir að lækka og þeir munu halda áfram að lækka meira. Það vegna þess að verðbólgan á hraðri niðurleið og það hefur gengið miklu betur en við þorðum að vona að koma hlutunum í lag eftir öll stríðin og eldgosin hér nú eitt. Og allt hitt sem ég nenni ekki að tala um. Evrópski seðlabankinn núna að vara við hættu á skuldakreppu út af stöðnun og skuldasöfnun á evrusvæðinu. Ef við ætlum að tala um Evrópu, þá verðum við að tala heildarmyndina. Eigum við ekki bara að hætta að pæla í þessu og halda áfram að lækka vextina? Sjálfstæðisflokkurinn ætlar allavega að einbeita sér að því til þess að ná meiri árangri fyrir okkur öll. Svo getum við bara að fara til Evrópu í frí.